Jenesis Peruak 36. Pe peireige raw gaibe sam: Esaube chaname. 1. Airamme ze Esaube chaname de lei. 2. Esaube Kanaanme zat gene pe nâu lu de lei: Het'mpeu Elonbe na Adale, Hib'mpeu Zibeonbe na Anabe na Oholibamale. 3. Zai Ishmaelbe na Nebaiothbe kinapui Basemathle, aime bau de lei. 4. Zai Adale ne Esaube na Eliphazbe je lungkeu gai lei, Basematle ne Reuelbe je lungkeu gai lei. 5. Zai Oholibamale ne Jeube, Jalambe, zai Korabe je lungkeu gai de lei. Aime bau ze Esaube Kanaanram ge bambe ting pe dagene lungkeugaibe ’mpeumi ramme de lei. 6. Chidadege Esaube â pe nâu ramme, pe na ’mpeumi ramme, pe na ’mpuimi ramme, zai pe kiduîme leine, pe gu getumdung, pe gu kaurui ramme, zai Kanaanram gene pe gu pe heu ra ngaulube leine tei lu pe kinapeu Jakobbe dagene heram kêda ’mbe tat'mbia di de lei. 7. Penai bamherua ra hangge â penai heurâkie ’nteu ’ndibe ziegeneu, penai gu kauruidung kiebe ziegene penai bamgaibe heram gene penai je tei'nsaplak ra chang di de lei. 8. Chipauziegene Esaube â Seir ramlo ge lung di de lei. Esaube ze Edombe de lei. 9. Aime ze Seir ramlo ge lungme Edomme peu Esaube chaname de lei. 10. Aize Esaube na ’mpeumi ramme ji de lei: Esaube nâu Adale na Eliphazbe, Esaube nâu Basematle na Reuelbe zeu. 11. Eliphazbe na ’mpeumi ramme ze â Temanbe, Omarbe, Zephobe, Gatambe, zai Kenazbe de lei. 12. Timnale â Esaube na Eliphazbe gu nausipui de lei; pa ne Eliphazbe dage Amalekbe je lungkeu gai de lei. Aime ze Esaube nâu Adale na ’mpeumi ramme de lei. 13. Aime ze Reuelbe na ’mpeumi ramme de lei: Nahathbe, Zerabe, Shammabe, zai Mizzabe; aime ze Esaube nâu Basematle ne lungkeube na Reuelbe na ’mpeumi ramme de lei. 14. Aime ze Zibeonbe na Anale na Esaube nâu Oholibamale na ’mpeumi ramme de lei; pa ne Esaube dage Jeube, Jalambe, zai Korabe je lungkeu gai de lei. 15. Aime ze Esaube name ruage besuitewme bau de lei; Esaube na meraibe Eliphazbe name bau besuitewme ze Temanbe, Omarbe, Zephobe, Kenazbe, 16. Korabe, Gatambe, zai Amalekbe de lei. Aime ze Edomram ge Eliphazbe gu besuitewme de lei; penui â Adale ne lungkeube na ’mpeumi ramme de lei. 17. Aime ze Esaube na Reuelbe name de lei; besuitewme bau Nahathbe, Zerabe, Shammabe, zai Mizzabe de lei. Aime ze Edomram ge Reuelbe gu besuitewme de lei; penui â Esaube nâu Basematle na ’mpeumi ramme de lei. 18. Aime ze Esaube nâu Oholibamale name ’mpeumi ramme de lei; besuitewme Jeube, Jalambe, zai Korabe; aime ze Esaube nâu Anale na Oholibamale dagene lungkeube besuitewme de lei. 19. Aime ze Esaube name lei, zai aime ne penui gu besuitewme de lei. Pe peireige raw gaibe sam: Seirbe chaname. 20. Aime ze heram ’ndeiname zai Hor'mpeu Seirbe chaname de lei: Lotanbe, Shobalbe, Zibeonbe, Anabe, 21. Dishonbe, Ezerbe, zai Dishanbe zeu. Aime ze Edomram ge Seirbe chaname de lei; Horme ruage besuitewme bau de lei. 22. Lotanbe name â Horibe benai Hemanbe de lei, zai Lotanbe kinapui â Timnale lei. 23 Aime ze Shobalbe name bau de lei: Albanbe, Manahathbe, Ebalbe, Shephobe, zai Onambe. 24 Aime ze Zibeonbe name de lei: Aiabe benai Anabe zeu; aipaupeu Anabe ze de lei, pe peu Zibeonbe gu hekunmerângne je pe tâ-ning ge reitatbe gene hênamchangbe heram ge lumbedepin ngaudaulupeu zeu. 25 Aime ze Anabe name de lei: Dishonbe benai Anabe na Oholibamale zeu. 26 Aime ze Dishonbe name de lei: Hemdanbe, Eshbanbe, Ithranbe, zai Keranbe zeu. 27 Aime ze Ezerbe name de lei: Bilhanbe, Zaabanbe, zai Akanbe zeu. 28 Aime ze Dishanbe name de lei: Uzbe benai Aranbe zeu. 29 Aime ze Horme gu besuitewme de lei: besuitewme Lotanbe, Shobalbe, Zibeonbe, Anabe, 30 Dishonbe, Ezerbe, zai Dishanbe zeu. Aime ze Seirram ge penui peu na ’ntikeube luigum ze Horme gu besuitewme bau de lei. Pe peireige Raw Gaibe Sam Edom gu Heguangme. 31 Aime ze Israelme peireige mî du heguang mak ’ngkage Edomram ge heguangsapme bau de lei. 32 Beorbe na Belabe ne Edomram ge kaheguang de lei; pe gu namdi ji ze Dinhaba lei. 33 Belabe chai di de lei, zai Bozra ’mpeu Zerabe na Jobabbe ne heguang lei kadai de lei. 34 Jobabbe chai di de lei, zai Teman ’mpeu Hushambe ne heguang lei kadai de lei. 35 Hushambe chai di de lei, zai Moabram ge Midianbe je duilupeu Bedadbe na Hadadbe ne heguang lei kadai de lei; pe gu namdi ji ze Abit lei. 36 Hadadbe chai di de lei, zai Masreka ’mpeu Samlabe ne heguang lei kadai de lei. 37 Samlabe chai di de lei, zai Euphrates geukung ge Rehoboth ’mpeu Shaulbe ne heguang lei kadai de lei. 38 Shaulbe chai di de lei, zai Akborbe na Baal-hananbe ne heguang lei kadai de lei. 39 Akborbe na Baal-hananbe chai di de lei, zai Hadarbe ne heguang lei kadai de lei; pe gu namdi ji ze Pau lei, pe nâu ji â Matredle na Mehetabelle lei; Mezahabbe ze â Matredle peu lei. 40 Aime ramme ze Esaube chaname besuitewme ji ramme lei, penui kibau ramme zai penui kebambe bâm ramme bambe tak chai sui ze penui ji ramme â aize lei: Besuitewme Timnabe, Albabe, Jethethbe, 41 Oholibamabe, Elabe, Pinonbe, 42 Kenazbe, Temanbe, Mibzarbe, 43 Magdielbe zai Irambe de lei; aime ze Edom ge besuitewme de lei. Chize Esaube, Edomme peu lei; penui ne ka'nrambe heram ge penui bâm gechâm-châmbe bambe tak luigum zeu. Jenesis Peruak 37. Pe peireige Raw Gaibe Sam Josepbe benai Pe Sime. 1 Jakobbe â pe peu lunggailêube dei Kanaanram lungge lung ze bam di de lei. 2 Jakobbe kiduîme rasam ze aize de lei: Josepbe, pe tingkum 17 chang di dadege, pe sime je kaurui nguareî ze bam de lei; pa â pe peu nâu Bilhale benai Zilpale na ’mpeumi ramme je ngua ra hang ’nsam ze bam de lei. Zai Josepbe ne pe sime rasam kesiabe ze pe peu je pau gai bei de lei. 3 Pa gechîng chai ne lungkeube na changbe ziegene Israelbe ne Josepbe je pe na kêdame leine je suadu hungka'ngkeu de lei; zai pa ne Josepbe hangge mechuatiebe heziak tewlube teleu gai de lei. Kane pe sime leine je sua â pechu penui peu ne hung ka'ngkeu lei be pe sime chî lu dege, pechu penui ngau gai lak di de lei, zai yine ze pechu ’mpau chi ta di de lei. Chidadege Josepbe hemang ka'mmi de lei, zai pe sime je pa ne chize salia bei dege â penui ne pechu ngau gai lak ’ntew di de lei. Pa ne penui je, I hemang ka'mmibe ’ngking le lau. Ni, anui helu ge mekumpi bam de lei, zai pie le lau, a mekum zuachu ze sap'nzeitun ze bam de lei; zai ni, zai chize ningnui mekum ramme ne bam guâ lu a gu mekum suage kei'ngkumkeu gai de lei, ze kacheu de lei. Pe sime ne pechu, Nang ne anui peireige heguang ra run de semei? Makchai nang ne anui peireige samram ra run de semei? ze kacheu de lei. Chidadege pe mang ramme benai pe sam ramme ziegene penui ne pechu ngau gai lakbe ranbi-bi di de lei. Chidadege pa hemang kêdabe ’mmi kadai de lei, zai chize pe sime je pa ne salia bei de lei, zai acheu sa ze, Ni, kêdabe mang I ’mmi kadai de lei, zai ni, naimik hekeu zai hegi 11 zene a suage kei'ngkumkeu ze achu kakellum de lei, ze kacheu de lei. Kane pa ne chize pe peu benai pe sime je salia bei dege, pe peu ne pechu ’ngngiam ze, Nang hemang ka'mmibe ze ’ndaikau mang lau? Ning pui anai zai ning sime anui ’nteumena ning suage kedei ge kei'ngkumkeu ze kellum ra run de semei? ze kacheu de lei. Zai pechu pe sime ngau gai lak ti de lei, kane pe peu â chi sabe ze pe lung ge kai lu bam de lei. Pe peireige Raw Gaibe Sam Josepbe je Zuabe zai Ijipram Teitattibe. Chunage pe sime â Shekem hiage penui peu gu melidung je reîtat ti de lei. Zai Israelbe ne Josepbe je, Ning sime Shekem ge melidung je reî ze la mak semei? Wang lau, ningchu penui tailam I lang gai gu de lei, ze kacheu de lei. Zai pa ne pechu, I aige la lei, ze kacheu de lei. Chidadege pe peu ne pechu, Chuna tatchu lau, ning sime benai kauruidung yi ze la mei pie gai ni lau, zai a dage sam pau chang dai lau, ze kacheu de lei. Chidadege pa ne pechu Hebron chuak gene langpat kai bei de lei, zai Shekem ge pa wang de lei. Zai hênamram ge pa kezitrua lage hangkatpeu ne pechu ngaudau de lei, zai chipaupeu ne pechu, Nang ’ndaikaupeu lau? ze ka'nneu de lei. A sime je I peu lei, achu rang gai lau, ningchu I kiam lei, kaurui je ’ndaige penui reî ze la lau? ze pa kacheu de lei. Chipaupeu ne, Penui â tat te lei, Dothan ’mbe tat kei lei, ze kacheube I seu lei, ze kacheu de lei. Chidadege pe sime chai Josepbe suitat ti de lei, zai Dothan ge penui je ngaudau de lei. Kedeu'mbe ne pechu penui ngaudau di de lei, zai penui dage pa wang ’nna makge pechu tewchat ra penui ka'nriam de lei. Penui karai acheu sa ze, Ai hemang ka'mmipeu aige wang mui de lei. Chunage kei lei, pechu tewchat lu ze hum ramme ruage kat ge tuâ gai ne kei lei, dezai hekaune ne pechu tew'nsia ’ndi de lei ze anui salia ra hangge zeu, chidezai pe mang ramme ’ndaikau chang gu mei be anui pie ra de lei, ze kacheu de lei. Kane chize Reubenbe seu lu dege penui ba gene pa ne pechu lupat kai de lei; pa ne, Pa keringbe anui lu mak kei lei, kacheu de lei. Zai Reubenbe ne penui je, Hezai tewpat kai se lau, tingkangram ge aipau hûm ge pechu tuâ gai be lau, sede heba huâ â kai se lau, ze kacheu de lei. Pa ne pechu penui ba gene tew'nringpat kai lu, pe peu dage pei gai dai be ra hangge zeu. Chigum ze pe sime dage Josepbe wangchang dege, penui ne pe gu mechuatiebe heziak tewlube mechuatiebe pakaibe ze gautuâ ’ndi de lei. 24 Zai penui ne pechu tei lu hum ge tuâ gai ’ndi de lei, hum ze perua zai hedui du ga lei. 25 Chidadege takteu ra penui ’ntaukeu gai de lei, zai ngangrak chu gai dege, Gilead ’mbene Ishmaelbe puthuching gene wangbe penui ngau de lei; Ijip ’mbe teikeu ra hangge penui gu puthu ramme ge reheu perîmyibe, taudui, zai mâ-perîmyibe ramme pung lu wang de lei. 26 Chidadege Judabe ne pe sime je, Anui kinapeu je tewchat lu pe chit tei kebai gai leu lei ze ’ndaikau kegiebe la lau? 27 Kei lei, Ishmaelbe dage pechu zuagaibe kei lei, zai pe peireige anui ba huâ kai mak kei lei; pa â anui kinapeu da, zai anui jai di daseu, ze kacheu de lei. Zai pe sime chipau kuâ pheu gai de lei. 28 Chipau luage Midianme heli-kahedetme tatwang de lei, zai penui ne Josepbe je hum gene lupat kai de lei, zai gepût rangkâng 20 hangge Ishmaelbe dage pechu zua gai bei de lei; zai Josepbe je penui ne Ijipram ’mbe teitat kai ’ndi de lei. 29 Reubenbe hum ’mbe wang dai lu, zai Josepbe hum ge gabe chî lu dege â pe paîni ramme hit ze, 30 Zai pe sikiname tailam wang lu, zai pa ne sa ze, Rehangpoine â ga de lei, zai I se? I ’ndai ’mbe tat kai ra lau? ze kacheu de lei. 31 Chidadege Josepbe gu mechuatiebe penui ne tei lu, zai kemei tewchat lu, zai chi mechuatiebe ze hejai ge sum gai de lei. 32 Zai mechuatiebe heziaktewlube mechua ze ’mput kai ze penui peu dage teiwang lu acheu sa ze, Anui ne aize ngaudau de lei; aize ning na gu mechua mei nune mak mei bepie gai ni lau, ze kacheu de lei. 33 Zai pa ’nchetchî lu de lei, zai pa ne, Aize a na gu mechuatiebe de lei; hekaune ne pechu ’nsia ’ndi de lei; Josepbe je â kuipang hak hai gai bei sing de lei, ze kacheu de lei. 34 Chidadege Jakobbe pe paî ramme hit zai miseigieriapaî pe kiâ ge kak lu beting misongga pe na je desui ze bam de lei. 35 Pe lung tewhegei gai ra pe na ’mpeumi ramme benai ’mpuimi ramme wang de lei, kane pe lung tewhegeigaibe ra pa ne lun mak lei, zai acheu sa ze, Desui ze a na tailam kechaiberam ’mbe I wangkeu gu lei, ze kacheu de lei. Aigum ze pe peu ne pechu puîhap bam de lei. 36 Acheu lage Ijipram ge Pharaobe je reîme ruage saibe Potipharbe dage Midianme ne pechu zua gai bei de lei. Jenesis Peruak 38. Pe peireige Raw Gaibe Sam Judabe benai Tamarle. 1 Aigum ze chipau ting ge Judabe â pe sikina je sâu lu ze Adullampeu Hirabe kacheupeu dage tat kai di de lei. 2 Chige Kanaanme leu'mpui hangkat pe ji Shuale kacheupui je Judabe ngau di de lei; pechu pa nguakelak tew lu, zai ngua gai ’ndi de lei. 3 Zai pa ’mpung ze hena ’mpeumi lungkeu de lei, zai pe ji Erbe ’ntak kai de lei. 4 Bechâng ge pa ’mpung dai ze hena ’mpeumi lungkeu kadai de lei, zai pa ne pe ji Onanbe ’ntak kai de lei. 5 Chipau chângge du pa hena ’mpeumi lungkeu kadai de lei, zai pa ne pe ji Shelabe ’ntak kai de lei. Shelabe je lungbe luage Judabe â Kezib ge bam ’ndi lei. 6 Zai pe na meraipeu Erbe nâu hangge Judabe ne kû gai de lei, zai pe ji â Tamarle lei. 7 Kane Judabe na meraipeu Erbe â Tingwang mikngau ge ziemmena kesiabe changbe ziegene Tingwang ne pechu tewchat ’ndi de lei. 8 Chidadege Judabe ne Onanbe je, Ning sipeu nâu je ’nngua gai be lau, zai pe napeu kinapeu changbe luigum ze ningnui tewrabe tâ ze pe peireige tewpui gai zu lau, zai ning sipeu hangge helei teichu gai be lau, kacheu de lei. 9 Kane chi helei ze pe hang chang ra mak lei be Onanbe chî di de lei; chipauziegene pe sipeu haîhik hangge pa pei gai mak ra hangge pe sipeu nâu je pa nguagaibe luage pe gu helei dui ze kedei ge kepittua gai ’ndi de lei. 10 Zai pa tâtewgaibe ze Tingwang mikngau ge hesuiyimakbe chang di de lei, zai pa ne pechu du tewchat ’ndi lei. 11 Chidadege Judabe ne pe mupui Tamarle je, A na Shelabe chîngchu mak tâne ning peu ki ge kemîpui chang ze bam kuâ zu lau, ze kacheu de lei; pe sîme gum ze pa du chai de ra hingbe ziegeneu. Dadege Tamarle tat ze pe peu ki ge bam di de lei. 12 Aigum ze beting tat hang gai dege, Judabe nâu Shuale na ’mpuimi chai di de lei; zai Judabe pe lung tewhegei dai lu dadege, pe kangpeu Adullam'mpeu Hirabe je ngua lu Timna ge pe gu meligeu chiapme dage hang de lei. 13 Zai Tamarle je, Pe gu meligeu chiap ra Timna ’mbe ning pau hang la de lei, ze salia gai bei dadege, 14 kemîpui puâ pa gautuâ lu, pe peî ’ngkum ne ’ngkumchim lu, pe luî tewkeli kam lu, Timna ’mbe tatbe ’mpuî ge Enaim ’mbe gutbe ’mpuî ’mmai ge ’ntau bam de lei. Shelabe chîngchu di de lei be pa chî lu da, sede pechu kelaktew ra pei gai mak dadegeu. 15 Judabe pechu ngau lu dadege, pe ju ’ngkumchim'ndibe ziegene pa â pechu pe pum zuatewpui hangge ’nnum gai ’ndi de lei. 16 ’Mpuî ’ntai ’mbe pe tailam pa wang lu acheu sa ze, Kei lei, ning dage I jei gai ra pei lau, ze kacheu de lei; pe mupui lei be pa chî makbe ziegeneu. Tamarle ne, A dage nang jei ra a hang nang ’ndaikau pei ra lau? kacheu de lei. 17 Pa ne kak ze, Kauruidung ruagene kemeipoine ning hangge I pei gu lei, ze kacheu de lei. Zai Tamarle ne, Chize nang pei mak tâne hangge ’nchunggaileube hang mâge â achu pei ra mei? kacheu de lei. 18 Pa ne, ’Nchunggaileube hangge ’ndaikau ne ningchu I pei ra lau? ze kacheu de lei. Pa ne kak ze, Ning gu baroine benai ning gu heta, zai nang chuna teibe hetui ze kai lau, ze kacheu de lei. Chidadege â pa ne chiramme pechu pei gai lu, pe dage jei gai de lei, zai pa ’mpung di de lei. 19 Dadege pa zuachu lu tat ti de lei, zai pe peî ’ngkum paî gautuâ lu kemîpui puâ pa kai kadai de lei. 20 ’Mpuimi dagene ’nchunggaileube merua ramme lu ra hangge pe kangpeu Adullam'mpeu dage Judabe ne kemeipoine lang gai de lei. 21 Zai chige bamme ziemmename je pa ’nneu gai de lei, Enaim ge ’mpuî ’ntai ge pe pum zuatewpui bampui ze ’ndaige la lau? acheu zeu. Zai penui ne rang ze, Aige â pe pum zuatew kau bam gai me lei, kacheu de lei. 22 Zai Judabe tailam pa helatwang dai lu, acheu sa ze, Pechu I peudaume lei, zai chige bamme ne du, Aige â pe pum zuatew kau bam gai me lei, ze kacheu de lei, ze kacheu de lei. 23 Zai Judabe ne, Merua ramme ze pe hangge peize tei le lau, anai je teihenuitew gai mak ra hangge zeu; pie gai ni lau, aipau kemeipoine I pei gai da kane pechu nang peu lak tai de lei, ze kacheu de lei. 24 Keuchum gumbe chângge Judabe je sampau gai ze, Ning mupui Tamarle â hepumzuabe tâtew de lei, zai chipau peireige du pe pumzuabe gene ’mpung di ze la de lei, ze acheu bei de lei. Zai Judabe ne, Pechu hela teipat lu ze rû ’ndu lau, ze kacheu de lei. 25 Pechu hela teipatbe luage pe pau dage pa ne samlang gai de lei, Aipau merua ramme gu pa ’mpau changpeu dagene I hena bam ra chang de lei, ze kacheu de lei. Zai pa ne sa ze, Ningnui je I kiam lei, baroine, heta, zai hetui ze châu gu mei be ’nchat kai le lau, kacheu de lei. 26 Chidadege chiramme pe gu ramme lei be chî lu dege, acheu sa ze, Pa â I sua â pelingtew de lei, A na Shelabe dage pechu I pei gai makbe ziegeneu, ze kacheu de lei; zai pe dage zei gai dai tâ di de lei. 27. Pa hena lungrabe ting chang dege pe gu nebâm ge ’mpinlungbe na bam de lei. 28. Zai hena lung ra hangge pa kakeribe luage hangkatpoine ba â getuapat te lei, zai puakahenapui ne pe ba ’nzap lu tologilang-riâ pe ba ge pî gai de lei, zai, Aize ne pat rai lei, ze kacheu de lei. 29. Kane pe ba gut dai di dege, pie le lau, kêdabe poine lungpat te lei, zai puakahenapui ne, ’Ndaigum ze ning gu ’mpuî hangge riput lu pat lu se lau? ze kacheu de lei. Chipauziegene pe ji â Perezbe ze ’ntak kai de lei. 30. Chipau chângge pe kinapeu â pe ba ge tologilang-riâ ’nta gai lu ze pat te lei, zai pe ji â Zerabe ’ntak kai de lei. Jenesis Peruak 39. Pe peireige Raw Gaibe Sam Josepbe benai Potipharbe Nâu. 1. Chunage Josepbe je â Ijipram ’mbe nguakeu gai ’ndi de lei, zai Ijip'mpeu Potipharbe, Pharaobe gu baizapeu hekatkaime ruage besuitewpeu ne pechu chige teikeume Ishmaelme dagene lui ’ndi de lei. 2. Josepbe dage Tingwang bam de lei, zai pa â pezeulungbe ziemmena chang di de lei, zai pa â pe pau Ijip'mpeu ki ge bam de lei. 3. Zai pe dage Tingwang bam de lei be, zai pa tâtewgaibe leine ge pung ze sabe pe ba gene pat te lei be pe pau ne chî di de lei. 4. Chipauziegene pe pau mikngau ge hesuiyibe Josepbe ngau lu ze pe guâ ’nggua ze bam de lei, zai pa ne pechu pe ki benai pe heu leine peireige besuitewpeu hangge kai bei de lei. 5. Pe ki ge benai pe heu leine peireige besuitew ra pa ne pechu peigaibe gene seu ze Tingwang ne Josepbe ziegene Ijip'mpeu ki peireige ’nnam gai bei de lei; pe gu kebambe leine, kilûng ge benai helu ge bambe leine peireige Tingwang ’nnam ngau de lei. 6. Chidadege pe gu kebambe leine ze Josepbe ba ge pa ne rezie pei gai bei de lei, zai pechu nguabambe ziegene pa â pa takteurabe hang runne zangnu mâ de ’nninghereu ra kadi de lei. Josepbe â pe pum sak yi zai rehang yi lei. 7. Zai mâti kemak ze Josepbe je pe pau nâu ne ngau'mmi di de lei, zai acheu sa ze, A dage jeî ge lau, ze kacheu de lei. 8. Zai pa ne lun mak zai pe pau nâu dage acheu sa ze, Pie le lau, I bambe ziegene a pau â kilûng kangge mâ de ’nningkahereube ga, zai pe gu mâ geta leine a ba ge kai kam gai de lei. 9. Aipau kilûng kangge â pa du I sua â dibisuame lei, a dagene pe hangge teichâmgaibe du mâ de ’ngga lei; ningchu runne zangnu, nang â pe nâu dadegeu, chidaze ’ndaigum ze aigum ze siakadesangbe tâ I tew, zai Hera mikngau ge hemui tâtew gai chi ra lau? kacheu de lei. 10. Zai pechu pei ngua gai ra zai penai nguabam ra pa tingnai gepat Josepbe je pa kiâm bam sede pa ne pe kuâ ’ngking gai mak tai de lei. 11. Kane mai kat â pa pe tâtew ra kilûng ge gutbe lua, zai kilûng ge ziemmena mî de gabe luage, 12. Pa ne pe paî gene herak lu acheu sa ze, A dage jeî gai lau, kacheu de lei. Kane pe ba ge pe paî sâu gai nen ze kilûng gene hela ’mbe pakpat ti de lei. 13. Zai pe gu mechua ze pe ba ge sâu gai nen ze kilûng gene hela ’mbe paktat ti de lei be pa ngau lu dege â, 14. Pe ki ge ziemmena bamme je pa ne kelau gai de lei, zai penui je pa ne acheu sa ze, Ni, Hebrai'mpeu je anui ne mizi tew'nsia gai ra anui ruage nguawang gai de lei; achu tew'nsia ra pa gut te lei, zai I ne a kuâ ’nrungchi-desang gai bei de lei. 15, zai a kuâ ’nrung kaketiebe pa seu lu dege, a dage pe paî sâu gai nan ze pak ti, zai kilûng gene hela ’mbe pat ti de lei, kacheu de lei. 16, Josepbe pau kilûng ge wang gai mak tâne pe paî ze pa ne kaikuâ bam de lei. 17, zai pa ne pe napeu je du chipau rasam luî salia ze, Anui ruage Hebraipeu, mâ-ka'ngguapeu nang ne teiwanggaipeu ne achu tew'nsia ra a dage zuagut te lei. 18, kane I ne a kuâ ’nrung keti gai bei dege â a dage pe paî sâu gai nan ze kilûng gene hela ’mbe pak ’mbia tat ti de lei, ze kacheu de lei. 19, Aigum ze ning guâ ka'ngguapeu ne a peireige tâtew gai de lei, ze pe nâu ne sabe pe pau seu lu dege pe lumpum desang di de lei. 20, zai Josepbe pau ne pechu nîm lu kebangki ge kai bei de lei, heguang gu kebangme je kaika'nduibe bâm ge zeu, zai chi kebangki ge pa bam de lei. 21, kane Josepbe dage Tingwang bam zai hungka'ntipbe pechu teilia bei de lei, zai kebangki ge besuitewpeu mikngau ge ngau'nggiagairabe luilung bam ra pechu pei gai bei de lei. 22, zai kebangki ge besuitewpeu ne kebangki ge bangbe kau ramme je Josepbe kereibe kang gene bam kam ra pei gai bei de lei, zai chige ’ndaikau tew gai mei be ramme ze pa ne tewgaibe kam de lei. 23, Josepbe kereibe kang ge mâ-mâ bambe ramme peireige kebangki ge besuitewpeu ne mâ de ’nning hereu dai ra ga di de lei, pe dage Tingwang bambe ziegeneu, zai ’ndaikau pa ne tew gai mei be leine ge pung ze sa ze bam ra Tingwang ne tew gai bei de lei. Jenesis Perok 40. Pe peireige raw gaibe sam: Josepbe ne kebangki ge bamme mang sa kakelibe. 1, bechâng dege Ijip gu heguang je wain ka'ngguapeu benai pe gu tingkûlangpeu ne penui pau Ijip gu heguang ’nning makbe tew gai ’ndi de lei. 2, zai Pharaobe ne pe guâ ka'ngguame hangna wain ka'ngguabe ge besuitewpeu benai tingkûlangbe ge besuitewpeu peireige pe râta di de lei. 3, zai hekatkaime ruage besuitewpeu ki ge reika'nduibe bâm Josepbe je bangbe kebangki ge pa ne penai je kai ’ndi de lei. 4, kebangki kereibe ge besuitewpeu ne Josepbe ne peize penai je nguabam herua ra kai bei de lei, zai pa ne penai guâ ’nggua ze bam de lei, zai kebangki ge penui betingtiesang ze bam gai de lei. 5, zai tingmuî kat â penai hangna hemang ga'mmi de lei, kebangki ge bambe hangna Ijipram heguangpeu gu wain ka'ngguapeu benai tingkûlangpeu penai mang mang'mmi châm ze, zai hangna mang rimba du châm ze penai mang ga'mmi de lei. 6, Josepbe hechuage wang lu penai je ngau lu dege, penai suikahereube ngau di de lei. 7, chidadege Pharaobe guâ ka'ngguame hangna penai pau ki ge nguabang ’mpam gai ze bambe kena dage ’nneu ze, ’Ndaitew ze ningnai desung ra ze bam lau, acheu bei de lei. 8, penai ne pechu kak ze, Anai hemang ka'mmi de lei, zai chize sakelirabe kau mî de ga lei, kacheu de lei. Zai Josepbe ne penai je, Sakelirabe ze â Hera gu mak semei? Chiramme achu saliabe ra ningnai dage I kie de lei, acheu bei de lei. 9, chidadege wain ka'ngguabe ge besuitewpeu ne Josepbe je pe mang salia ze, A mang gene a suage grepchihiam laleu de lei. 10, zai pe hiam ge grepchikei kechum bam de lei, pe ngum ne tumpat gap dege bepa du papat ti de lei, zai pe hut ramme ge grepchi ramme mei di de lei. 11, Pharaobe piak ze a ba ge laleu de lei, zai I ne grepchi ramme tei lu, Pharaobe piak ge pedui ketui gai de lei, zai hepiak ze Pharaobe ba ge bala gai bei de lei, ze kacheu de lei. 12, chidadege Josepbe ne pechu, Chî sa kakelibe ze â aize de lei: bekeî kechum ze â hezie kechum de lei. 13 Hezie kechum lungge Pharaobe ne ning peî teichu gai dai gu, zai ning tâ-bâm luî ge ningchu kai dai gu lei; besua'ngkage pe gu hezau ka'ngguapeu nang changbe ting ge gum ze Pharaobe ba ge nang ne pe piak ze bala bam gu lei. 14 Kane ning hangge keyibe ngau dai dezai achu ’ngngaî se lau, zai Pharaobe je a rasam salia ra, zai aipau ki gene achu lupat kai ra a hangge mâ-keyibe tew gai ra ningchu I kiam lei. 15 Hebraime ram gene achu â hegatat ti sing daseu, zai aige du kebangki ge achu penui kairabe hangge mâ de I tewmaube ga lei, ze kacheu de lei. 16 Sakakelibe ze ’nzei de lei be tingkulangbe ge pe suitewpeu chî lu dege, Josepbe je pa ne, I du hemang ka'mmi de lei; chige tingkukuakkaibe ’ntui kechum a peî ge sing gai ze bam de lei. 17 Zai ’nreilangbe ’ntui ge Pharaobe hangge langlube tingku zat leine bam de lei, kane a peî ge ’ntui bambe gene ’nruine ramme ne chize teu kam ’ndi de lei, ze kacheu de lei. 18 Zai Josepbe ne kak ze, Chize sakakelibe â aize de lei: ’ntui kechum ze hezie kechum de lei. 19 Hezie kechum ne lungge Pharaobe ne ning peî ning dagene teichu gai gu, zai hingbang ge ningchu keî-’nchi gai gu, zai ning pumji ze ’nruine ramme ne teu gu lei, ze acheu bei de lei. 20 Pakechumbe mai Pharaobe je lungbe mai ge pe guâ ka'ngguame leine hangge lube deseu pa ne teleu gai de lei, zai pe guâ ka'ngguame ruage pechu hezau ka'ngguabe ge besuitewpeu benai tingkulangbe ge besuitewpeu peize pa ne teigetuachu gai de lei. 21 Pa ne wain ka'ngguabe ge besuitewpeu je pe tâ-bâm luî ge kai dai bei, zai pa ne hepiak ze Pharaobe ba ge kai de lei. 22 Kane Josepbe ne penai je saliabe luigum ze pa ne tingkulangbe ge besuitewpeu je â kakzat ’ndi de lei. 23 Acheusede tingkulangbe ge besuitewpeu â Josepbe ji chî mak de lei, kane pechu ’ngngaî ’ndi de lei.